Good morning, my dear students. Welcome to the teleeducation class. So, how are you all? Must be fine. Well, I'm also doing great. Fine then. So, boys and girls, পড়ি আছা নে নাই ঘৰত তাতে? আছা? Seriously? Well, you have to. No other option. Because probably in 5-6 months you'll have be having your matriculation exams. So তাততো compromise নহ'ব। হয় নে নহয়? So বন্ধুসকল পঢ়িবতো লাগিবই আৰু ভালদৰে পঢ়িব লাগিব। You have no other options. All right? So keeping that in mind, all right, let's begin our today's session. আমাৰ আজি সেশনটো আৰম্ভ কৰো। So are we all ready? Yes? Very good then. So what do you have in store for us today? This is going to be our session on English language skills. এতিয়া language skills কি হয়? Already told you that. So সেইখিনিত আৰু সময় ইনভেষ্ট নকৰি আমি কি কৰিম চিধা আমাৰ মেইন টপিকলৈ গৈছো. By the way, do you remember what we discussed in our last class? Well, our last class was about what? Writing, right? So আজি এটা বেলেগ টপিকলৈ আহিছো. Here we go then. So what do you have here? So here is the first scene. Listen to the conversation between a parent and a teacher. এজন শিক্ষক আৰু অভিভাৱকৰ মাজৰ কথোপকথনটো ভালদৰে শুনাচোন। এইটো হ'ল তোমালোকলৈ instructions. So unfortunately there won't be any audio, so I'll be reading out for you what the conversation is all about here. Okay? So ইয়াত আমি কি দেখিবলৈ পাইছো? আমি দেখিবলৈ পাইছো যে এটা পৰিয়ালে এজন শিক্ষকক লগ কৰিব গৈছে, right? So চাওঁ আহাচোন। Good morning, sir. So probably the boy's father said, boys ল'ৰাজনৰ দেউতাকে ছাৰক সম্ভাষণ জনালে জনাই ক'লে যে সুপ্ৰভাত মহাশয়, good morning, sir. So the teacher also replied, good morning, sorry. He said, good morning, sir. So the teacher also replied, good morning, sir. All right. How is my son Ramesh studying? মোৰ সন্তান ৰমেশে কেনেদৰে পঢ়া শুনা কৰি আছে? How is my son Ramesh studying? So the teacher said, I'm afraid Ramesh is not doing very well. He has scored lesser marks this time. সমস্যাটো হ'ল যে ল'ৰাজনে পঢ়া শুনা ভালদৰে কৰিব পৰা নাই। পৰীক্ষাটি বহুতে কম নম্বৰ পাইছে, যাৰ কাৰণে শিক্ষকে অভিভাৱকক লগ কৰিব বিচাৰিছে। I'm afraid Ramesh is not doing very well. He has scored lesser marks this time. Oh, is it so? এনেকুৱা নেকি? What could be the reason? ইয়াৰ কাৰণ কি হ'ব পাৰে বাৰু? The father became worried. ল'ৰাজনে যদি কয় যে কোনোবা শিক্ষকে যদি মানুহজনক কয় যে আপোনাৰ ল'ৰাজনে ভালদৰে পঢ়া শুনা কৰা নাই, তেওঁ একেবাৰে কম নম্বৰ পাইছে, obviously the father will be worried. So দেউতাকো worried হৈ গ'ল। So ক'লে, oh, is it so? এনেকুৱা নেকি? What could the reason be? ইয়াৰ কাৰণ কি হ'ব পাৰে? So the teacher said, he is not attentive in class. If he works hard, he will do better. সমস্যাটো হ'ল যে তেওঁ মনোযোগ নিদিয়ে। এইটো ল'ৰাজনৰ লগত সমস্যাটো হ'ল যে তেওঁ ক্লাছত মনোযোগ নিদিয়ে। তেওঁ ভাল কৰিব পাৰিব যদি তেওঁ কষ্ট কৰে। So এই ল'ৰাজনৰ সমস্যাটো তোমালোকৰ নিচিনাই। তোমালোকৰ বহুতেতো কষ্ট নকৰা, হয়নে নহয়? নোৱাৰা নহয়, but then you people don't put in effort. সঁচাকে কোৱা কিমানজন আছা? Quite a few of you are there, right? যোনে ভালদৰে পাৰে, but then it's cool. কষ্ট নকৰো, হয়নে নহয়? Don't be like that. ভালদৰে পঢ়া শুনা কৰা, ভালদৰে কষ্ট কৰা, only then you will get a good result, right? So moving on with the story, he is not attentive in class. If he works hard, he will do better. তেওঁ যদি কষ্ট কৰে, তেওঁ নিশ্চয় উন্নত প্ৰদৰ্শন কৰিব। So the father came up with an explanation. Sir, he is on the school cricket team, so he comes home late every day after practice. Sir, মোৰ ল'ৰাজনৰ লগত সমস্যাটো হ'ল যে তেওঁ স্কুলৰ ক্ৰিকেট টিমতো আছে, ক্ৰিকেটো খেলে। So কি হয়, স্কুল শেষ হোৱাৰ পিছত তেওঁ প্ৰেক্টিচ কৰিব লগা হয়। So প্ৰেক্টিচ কৰি যেতিয়া আবেলি উভতি আহে, বহুত বেছি পলম হৈ যায়। He is on the school cricket team, so he comes home late every day after practice. Practiceৰ পিছতে সদায় আবেলি বহুত দেৰিকৈ উভতি আহে।
If he divides his time properly, he will manage both studies and sports. You should motivate him. So এতিয়া কি ক'লে, if he divides his time properly, তেওঁ যদি নিজৰ সময়টো properly divide কৰে, he will manage both studies and sports. তেওঁ দুটা বস্তু manage কৰিব পাৰিব, study and sports both. You should motivate him. So শিক্ষকজনে ক'লে যে তেওঁ যদি সময়টো ভালকে ব্যৱহাৰ প্ৰয়োগ কৰে, ভালদৰে ভাগ বতৰা কৰি লয় সময়ৰ মাজত, তো কি হ'ব, তেওঁ ভালদৰে কৰিব পাৰিব। And you should motivate him. আপুনি তেওঁক সেইটো কৰিবৰ কাৰণে motivate কৰক। So the father said, all right, I'm sure if I help him, he will improve. মই নিশ্চিত যে মই যদি তেওঁক সহায় কৰোঁ, তেওঁ নিশ্চয় improve কৰিব। So all right, I'm sure if I help him, he will improve. So এতিয়া যদি আমি কথোপকথনটো ভালদৰে চাওঁ আৰম্ভণিৰ পৰা, ইয়াত বাৰু আমাৰ কাৰণে শিকিবলগীয়া কি আছে? চাওঁ আহচোন এই কথোপকথনটোত কি আছে আকৌ এবাৰ। Father said, good morning, sir. The principal replied, good morning, sir. Father said, how is my son Ramesh studying? Principal said, I'm afraid Ramesh is not doing very well. He has scored lesser marks this time. Father said, oh, is it so? What could be the reason be? What could the reason be? The principal replies that he is not attentive in class. If he works hard, he will do better. Then father says, sir, he is on the school cricket team, so he comes home late every day after practice. Principal said, if he divides his time properly, he will manage both studies and sports. You should motivate him. Father said, all right, I'm sure if I help him, he will improve. So answer the following questions. Who is the student referred to in the conversation? Yet jitu conversation hoise tat kunjon chhatrar bishoye koa hoise? His name is Ramesh. Very good. Then next question is, why did he get lesser marks? Teo kom number porikhat kyo paise? He got lesser marks because he was not attentive in class. Teo porikhat kom number paise etu karone je teo class ot monojog nidiye. How will he manage both his studies and sports? তেওঁ নিজৰ অধ্যয়ন আৰু খেলা ধূলা কেনেকৈ মেনেজ কৰিব, দুটা বস্তু যদি মেনেজ কৰিব লগা হয়। If he divides his time properly, he will manage both his studies and sports. তেওঁ যদি নিজৰ সময় ভালদৰে ডিভাইড কৰে, তেনেহ'লে দুটা বস্তু মেনেজ কৰিব পাৰিব। Observe the following sentences. এতিয়া এই সেন্টেন্স কেইটা অবজাৰ্ভ কৰা। ইয়াত আমি কি বস্তু দেখিবলৈ পাইছো? If he works hard, he will do better. If he works hard, এটো কি হয়? Condition. And এটো কি হ'ব? Event. He will do better. ইয়াত আমি কি শিকিবলৈ পাইছো যে if he works hard, he will do better. কিবা এটা বস্তু থাকিব লাগিলে, হ'ব লাগিলে তাৰ এটা কন্ডিশন থাকে, হয় নে নহয়? So ইয়াত কন্ডিশনটো কি হয়? If he works hard, he will do better. কন্ডিশনটো কি হয়? যদিহে তেওঁ কষ্ট কৰে, ইভেন্টটো কি হ'ব? তেওঁ উন্নতি কৰিব, he will do better. If he schedules his time properly, he can manage both his studies and sports. এই দুটা বাক্য আমি দেখিবলৈ পাইছিলো কনভাৰসেশনটোত। ইয়াত কি দেখিলো again? If he schedules his time properly, এটো কন্ডিশন হয়। ইয়াৰ ইভেন্ট কি হ'ব? ইভেন্টটো হ'ব he can manage both his studies and sports. তেওঁ তোৰ খেলা ধূলা আৰু পঢ়া শুনা দুটাই ভালদৰে মেনেজ কৰিব পাৰিব। If I help him, he will improve. ইয়াত কন্ডিশনটো কি হয়? If I help him, এটো কি হ'ব? কন্ডিশন, আৰু ইভেন্ট হ'ব he will improve. If I help him, he will improve. Right? If condition is fulfilled, the events are certain to happen. So if the condition is fulfilled, events are certain to happen. Jodi condition to bhaldore pura kora hoy, event to nishoy hobo. So this is our topic. We are talking about what? Uses of if condition. Jodihe tumi etu kora, etu hobo. Jodihe tumi etu nokora, etu nohobo. Ami je enekwa dhoroner bakyo byabohar koru, jodi moi tat jao, tat gole etu hobo, jodi moi tat na jao, তেনেহলে এইটো নহব। এই যে কন্ডিশন থকা বাক্যবোৰ থাকে, আজি আমি পাঠত কি কৰিম? We will be discussing uses of sentences like that. Sentences with conditions. এনেকুৱা কিছুমান বাক্য য'ত এই conditions থাকে। If the condition is fulfilled, events are certain to happen. Right? So that is something we will discuss. It's what? Conditional clause and main clause. বাক্য এনেকুৱা ধৰণৰ বাক্যবিলাকত দুটা ক্লজ থাকে। এটা হল conditional clause আৰু আনটো হল main clause. এতিয়া conditional clause টো কি হ'ব? Simple present tense. Main clause কি থাকিব? Will plus infinitive. Okay? So চাওঁ আছোন তাৰ example কেনেকুৱা হ'ব পাৰে? If I study, এইটো কি হয়? Simple present tense. যদিহে মই ভালদৰে পঢ়া শুনা কৰো, I will pass the test. Will plus in infinitive, I will pass the test.
মই পৰীক্ষাটো পাছ কৰিম if the weather is good যদি বতৰটো ভাল হয় we will walk to the town আমি চহৰলৈ খোজকাঢ়ি যাম if it rains যদিহে বৰষুণ দিয়ে the farmers will be happy কৃষকসকল সুখী হ'ব so ইয়াত আমি কি দেখিবলৈ পাইছো simple present tense and everywhere it would be will right so এইটো এটা clause হয় of conditional clause আৰু main clause conditional clause is simple present ত থাকে we can have it will plus infinitive right all right so এইটো আমাক কি কৰিলে এইটো আমাক লৈ আহিলে আমাৰ আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটোলৈ so are we all ready yes fine then boys and girls get ready with your clicker আটাই নিজৰ ক্লিকাৰবোৰ লৈ সাজু হোৱা তোমালোকৰ কাৰণে এটা প্ৰশ্ন আহি আছে আৰু এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰ কৰাৰ কাৰণে মই তোমালোকক সময় দিম 50 সেকেন্ড right and your time starts now all right it's time up okay so now you need to tell me the answer তোমালোকে মোক উত্তৰটো ক'ব লাগিব in fact you have already clicked the answer so we'll go to the question if I dash to Guwahati I will visit the zoo so ইয়াত কি আছে second part টো চোৱা will plus infinitive আছে হয় নে নহয় so যদি will plus infinitive টো থাকে if condition of first টো কি দেখিব very good that is simple present so answer is option good it's option A fine then so combine these two sentences using if and the right verbs one has been done for you এতিয়া আমি যে বাক্যৰ স্ট্ৰাকচাৰটো দেখিলো সেইটোৰ ব্যৱহাৰ আমি শিকিব লাগিব সো তাৰ কাৰণে কি হ'ব তোমালোকক এটা প্ৰশ্ন দিয়া আছে যে you have to combine these two sentences using if and the right verbs one has been done for you তোমালোকে বাক্যবোৰ কম্বাইন কৰিব লাগিব তোমালোকৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংৰ কাৰণে এটা কৰি দিয়া হৈছে wear a pair of glasses see clearly wear a pair of glasses see clearly ইয়াত আমি কি দেখিছো আমি দুটা বস্তু দেখিবলৈ পাইছো প্ৰথম পাৰ্টটো আছে wear a pair of glasses আৰু দ্বিতীয় পাৰ্টটো কৈছে see clearly all right so ইয়াত আমি কি দেখিব জানিম বাৰু ভালদৰে চাওঁ আছো ইয়াত কি আছে এইটো আমি কম্বাইন কৰিব লাগিলে কেনেকৈ কৰিম you know it would be like what if you wear a pair of glasses you will see clearly যদিহে তুমি এযোৰ চশমা পিন্ধা তুমি ভালদৰে দেখিবলৈ পাবা if you wear a pair of glasses you will see clearly right so now here is a radio so a radio to ki koise bakyatu hol raise the volume of the radio hear well raise the volume of the radio hear well okay volume to radio to volume বঢ়াই দিয়া ভালদৰে শুনা so এটো আমি কেনেকৈ কম এতিয়া যদি অসমীয়াত কওঁ এটো কেনেকৈ হ'ব যদিহে তুমি ৰেডিঅ'টো ভলিউমটো বঢ়াই দিয়া তেতিয়া হলে ভালদৰে শুনিবলৈ পাবা so এইটো কেতিয়া যদি ইংৰাজীত ক'ব লগা হয় using the condition what would be the sentence like very good the sentence will be like this if you raise the volume of the radio you will hear well if you raise the volume of the radio you will hear well ইয়াত আমাৰ ক্লু কি হয় বাৰু raise the volume of the radio এটো simple present ত আছে হয় নে নহয় so যদি simple present ত আছে then second part ত আমি কি ইউজ কৰিম will plus infinitive so if you raise the volume of the radio you will hear well work hard be successful work hard be successful কষ্ট কৰা সফল হোৱা কষ্ট কৰা সফল হোৱা এটি এনেকে কৰিলে তো নহব proper sentence format ক'ব লাগিব হয় নে নহয়
So it is the proper sentence format লৈ যাব লগা হয় conditionals ব্যৱহাৰ কৰি তো আমি ইয়াত কি ব্যৱহাৰ কৰিম বাৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ বাক্য ব্যৱহাৰ কৰিম আমি ইয়াত work hard be successful so এইটোৰ কাৰণে কি হ'ব very good our clue is the word work work to কিহত আছে present tense ত আছে past tense ত হলে তো work হলে হয় so আমাৰ formula to কি হয় if it is simple present tense it's will plus infinitive so বাক্যটো হ'ব যদিহে তুমি কষ্ট কৰা তুমি সফল হ'বা so we can say yeah look at the little girl she is working hard so we can say if you work hard you will be successful if you work hard you will be successful mother finds out you failed be unhappy obviously যদি তুমি পৰীক্ষাত ফেল কৰাটো তোমাৰ মায়ে গম পায় তেতিয়াতো ডেফিনেটলি দুখী হ'ব হয় নে নহয় so never do a thing like that makes your mother unhappy এনেকুৱা কোনো ধৰণৰ কাম নকৰিবা যিটো তোমাৰ মাক দুখী কৰাব right so study hard okay এইটো সেন্টেন্স নহলে বাহিৰত এনে এটা জেনাৰেল এডভাইস দি আছো study hard do well okay so mother finds out you failed be unhappy so what would be the sentence like you know so sentence would be what if your mother finds out you failed she will be unhappy এতিয়া তোমালোকে এটা প্ৰশ্ন ৰেজ কৰিব পাৰা well মই ৰেজ কৰি দিছো on your behalf কিয়নো ইয়াতটো failed আছে আৰু failed to past tense হয় then why I am using she will because my main verb here is find if your mother finds out you failed is a statement this is not the main part of the sentence main part to ki hoy if your mother finds out she will be unhappy what finds out that is not my concern is if your mother finds out so hey karone ami yat she will ব্যবহার করিছো amar mool verb hol এইটো finds so that's why this is in simple present tense okay so এইটোৱে আমাক লৈ আহিলে আন এটাৰ প্ৰশ্ন লৈ so get ready with your clickers everyone আটাই নিজৰ clickers বোলৈ সাজু হোৱা এই কোৱেশ্চনটো তোমালোকৰ কাৰণে আহি আছে এইটো উত্তৰ কৰাৰ কাৰণে সময় পাবা 50 সেকেন্ড and your time starts now alright then তোমালোকৰ নিৰ্ধাৰিত সময় উকলি গ'ল এতিয়া সময় হ'ল শুদ্ধ উত্তৰটো বিচাৰি উলিওৱাৰ in fact you all have already answered only right so now you know if it had not rained what would be the right answer well itu bostu etialuke tumalokor লগত মই discuss কৰা নাই just to raise the difficulty level I gave you this question answer is option C we would have gone to the park why it is C you know আমি কিছুমান next rules ত এইবিলাক বস্তু discuss কৰিম for the timing you note down your answer is option C all right suggest some warnings for the situations given কিছুমান warning দিয়া এই situation বিষয়ে so your friend always comes late to class তোমাৰ বন্ধুজন সদায় you know ক্লাছত দেৰিকে আহে so what would be your advice it would be like this if you come late to the class every day you will be in trouble if you come to the class late every day if you come late to the class every day you will be in trouble তুমি যদি সদায় ক্লাছত দেৰিকে আহি থাকা বন্ধু বিপদত পৰিবা you know this is a simple advice if you come late to the class every day you will be in trouble all right then now moving ahead
Your friend has not submitted his homework. এইটোতো তোমালোক চবৰে লগত হয় নে কোনোবা এক্সেপশ্যন আছে? Yes, there are exceptions. Very good. Fine then. So your friend has not submitted his homework. তোমাৰ বন্ধুজনে homework submit কৰা নাই. So এইটো কি হ'ব এতিয়া? এইটো কেনেকে advise কৰিবা? It would be like this. If you don't submit your homework, I will complain to the teacher. So কেনেকুৱা বন্ধু হ'লা তুমি? তোমাৰ বন্ধুজনে homework কৰা নাই, instead of helping him, you're complaining. Just joking. The sentence is, if you don't submit your homework, I will complain to the teacher. So this is what we are warning, right? So this has to be a warning. If you don't submit your homework, I will complain to the teacher. ইয়াত আমাৰ বাক্যটো চাব লগা কি হ'ল, ষ্ট্ৰাকচাৰটো কি হৈছে, if you don't submit. This is in simple present. So আমি কি কৰিছো, will plus infinitive. All right. A student scribbles on the desk. A student scribbles on the desk. So etu ki hobo? The desk will be spoiled if you scribble on it. The desk will be spoiled if you scribble on it. Etia yat ki hol? Yat okorman that changes ahise. বুজি পাইছা? এতিয়ালৈকে আমি কি কৰিছিলো, এইটো আমাৰ পাৰ্ট, ফাৰ্ষ্ট পাৰ্ট আছিল আৰু এইটো আমাৰ সেকেন্ড পাৰ্ট আছিল, ৰাইট? আমি কি কৰিছিলো, এই পাৰ্টটো আমাৰ আছিল ফাৰ্ষ্ট পাৰ্ট আৰু এই পাৰ্টটো আছিল আমাৰ সেকেন্ড পাৰ্ট, কিন্তু এইবাৰ উল্টা হৈ গ'ল। তো কি বুজিলো আমি, যে কোনটো পাৰ্ট আগত আহিব কোনটো পাৰ্ট আগত পিছত আহিব সেইটো ইম্পৰ্টেন্ট নহয়, দুটা পাৰ্ট থাকে, এটা হ'ল কন্ডিশনাল আৰু এটা ইভেন্ট। সো যেটো কন্ডিশনাল পাৰ্ট আছে সেইটো যদি সিম্পল প্ৰেজেন্টত হয়, তো ইভেন্ট পাৰ্ট, সৰি, যদি ইভেন্ট পাৰ্টটো সিম্পল প্ৰেজেন্টত হয়, কোনটো সিম্পল প্ৰেজেন্টত হ'ব লাগিব? Very good. Conditional part to যদি simple present হয়, event part কি আহিব? Will plus infinitive. All right. So now student spills water on the floor. মজিয়াত ল'ৰা এজনে পানী পেলালে. So এইটো কি হ'ব? How are you warning him? Someone will sleep if you spill water on the floor. Yet again চোৱা কি দেখিলো? That is one part and this is other part. So yet conditional part to পিছত আহিছে, but then conditional part to যদি present tense থাকে simple present ত, তেনেহলে main part to কি আহিব? Will plus infinitive হৈ যাব. Fine. Then some boys are playing cricket. 6 মাৰি দিলে এইজনে, হয় নে নহয়? So some boys are playing cricket near a glass window. কেইজনমান ল'ৰাই এখন গ্লাছৰ খিৰিকীৰ ওচৰত ক্ৰিকেট খেলি আছে. So if you don't play carefully, you will break the window. So উপরে কি আহিল, যে if you don't play carefully, you will break the window. যদি তুমি তোমালোকে ভালদৰে নেখেলা, সাৱধানে নেখেলা, কি হ'ব? তোমালোকে খিৰিকীখন ভাঙি পেলাবা। So অৰ্থটো কি হ'ল? সাৱধানে খেলা যাতে খিৰিকীখন নাভাঙে। ইয়াত বেলেগকে কেনেকুৱা কোৱা হ'ল? If you don't play carefully, you will break the window. এতিয়া ল'ৰাজনৰ ৰিপ্লাইটো চোৱা। If the window pane breaks, will pay. So ল'ৰাজনৰ বিন্দাছ হয়, I'm gonna play hit sixes, মই 6 মাৰিমে। If the window pane breaks, will pay. আমি তাৰ কাৰণে পে কৰি দিম, যিমান খৰচ হয় সেইটো আমি বহন কৰিম, but we'll play our shots. If the window pane breaks, we will pay. Right? If the window pane breaks, we will pay. Yet কি হ'ল? এইটো condition হয়, এইটো part কি হয়? Event হয়. Right? We will pay if the window pane breaks. এইটো event, এইটো condition. আমি এনেকুৱাকেও ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো, কেতিয়াবা কি হয়? ইভেন্টটো আগত আহিব পাৰে, কন্ডিশনটো পিছত যাব পাৰে। আন এটা এক্সাম্পল চাওঁ। If I had a lot of money, I would travel all over the world. এটা এইটোত চোৱা। If I had a lot of money, I would travel all over the world.
So ইয়াত কি হৈছে ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছো that if I had a lot of money I would travel all over the world. যদিহে মোৰ বহুত পইচা থাকিলে হয় মই গোটেই পৃথিৱীখন ভ্ৰমণ কৰিলো হয়. If I had a lot of money I would have traveled all over the world. So এইটোৰ কি দেখিবলৈ পাইছো আমি ইয়াত দেখিবলৈ পাইছো যে যেটো আমাৰ প্ৰথম পাৰ্টটো আছে এইটো past perfect tense আছে. So যদি কন্ডিশনটো past perfect tense থাকে তেতিয়ালে কি হ'ব যেটো ইভেন্ট আছে হেতুত আমি would form টো ইউজ কৰিব লাগিব. If I had a lot of money I would travel all over the world. মই গোটেই পৃথিৱী ট্ৰেভেল কৰিম. Right? Then next to কি কৈছে if I were a baby I would sleep all day. যদিহে মই এজন বেবি হলো হয় মই গোটেই দিনটো শুই থাকিলো হয়. If I were a baby I would sleep all day. এইটোত কি হ'ব এতিয়া ইয়াত আমি কি দেখিছো ফাৰ্স্ট পাৰ্টটোত এইটো past tense আছে. If I saw a tiger I would never be scared. যদি মই এটা বাঘ দেখা পাও মই ভয় নাখাম. If I saw a tiger I would never be scared. If there were no mosquitoes there would be no malaria. If there were no mosquitoes there would be no malaria. ইয়াত কি দেখিলো conditionals and main clause. So conditionals to the simple past থাকে main clause to কি হ'ব would plus verb. এতিয়া তোমালোকে এটা প্ৰশ্ন কৰিব পাৰা had to তো past perfect tense হে ইউজ হয় তো ইয়াত এইটো simple past কেনেকৈ হ'ব এইটো simple past এনেকৈ হ'ব যে had ৰ পিছত আৰু had থাকিলে এইটো simple past হয়. If I had এইটো simple past হ'ব. এইটো কি কৈছে if I had a lot of money এইটো হয় simple past. So যদি conditional to simple past থাকে main clause কি হ'ব would plus verb. আমি আগতে কি দেখিছিলো যদি conditional to simple present থাকে হেতু কি আছিল will plus verb আছিল. এটা simple past হলে কি হ'ব would plus verb. If I were a baby this is again simple past. It would be what I would sleep all day. If I saw a tiger simple past I would never be scared. If I found her address I would send her an invitation. ইয়াত কি দেখিলো I would send her an invitation if I found her address. Same thing. If Mayur had the money, he would buy a big car. Mayur would buy a big car if he had the money. So yet কি হৈছে conditionals আৰু main event to interchange কৰিব পৰা যায়. If I knew you were busy, I would not disturb you. I would not disturb you if I knew you were busy. Right? So now here is a question coming your way. Get ready with your clickers, everyone. So এই প্ৰশ্নটো উত্তৰ কৰাৰ কাৰণে মই তোমালোকক সময় দিছো 40 সেকেন্ড and your time starts now. All right, it's time up. So what could be the right answer for this one? Right answer is option A. If you had eaten a good breakfast, you would not be so hungry now. Right? So here is a sentence now. Janvi is a daydreamer. She imagines that what would happen if she won the lottery. Complete these sentences to understand her thoughts. So কি হয় if I dash the lottery, I dash a luxury car. So itu কি হ'ব very good. We can say if I won the lottery, I would buy a luxury car. যদি মই লটাৰীটো জিকো মই এখন দামী গাড়ী কিনিম. If I dash rich, এইটো কি হ'ব if I would be rich if I win the jackpot. যদি মই এইটো জিকো মই ধনী হৈ যাম.
I dash an isolated island if I dash one. You know, so it would be what? If I would buy an isolated island if I found a nice one. Then next what? If I dash a house by the beach, I dash all my friends. Itu ki hobo? If I had a house by the beach, I would invite all my friends. Right? So itu anata prashno loi loi ahil. Ahasun khub sonkale itu uttor koru. So itu kane homoy ase 30 second and your time starts now. So it's time up. The right answer is, if I had studied harder for the test, I would have gotten a better mark. Answer is option D. Right? So read the given dialogues, mark the sentence as possible to fulfill, highly unlikely to be fulfilled. Let's do it quickly. Boy, why didn't you continue come with me? Sir, if you had told me, I would have come with you. Oh, I'm sorry. So let's see. It's all right, sir. I heard some Americans are coming to meet you today. Well, if they measure my land, they will get a clear picture about it. So after buying the land, so there is a complaint against the children of Rio and Medio. Complain? Yes, sir. The children run over the lawn every day, destroy trees in the Americans' gardens. I should have spoken to them. If I advised them, they would not do it. So let me talk to them. They will listen to me if I talk to them. So if they measure my land, they will get a clear picture about it. It's what possible to fulfill. They will listen to me if I talk to them. That again is possible to fulfill. If I advise them, they would not do it. Highly unlikely to be fulfilled because batsai to khelibo na. So another prashna ahi gol. Let's try and answer it quickly. So it took on again homo ase tumalokor hatot 3 seconds and it starts now. All right, it's time up. So the right answer is what? Option D, right? All right, then. So let's summarize whatever we learned today. We learned about what? If he works hard, he will do better. Conditions and event, right? So if he sees time properly, he can manage. This is again what? Condition and event, right? Then if I help him, he will improve. Conditions and event. If condition is fulfilled, events are certain to happen. So that's what we learned today. So with that, we'll wind up for today. We'll see you next time with a different topic. Till then, stay safe. Thank you.